Үтүө күнүнэн күндү күөх экраннан көрөөччүлэр, радионан истээччилэр. Дьэ, бүгүн чэппиэр күнүс 2 час, ол ата эһиги саха көрдөрө иһиттэнэр компания күөх экраныгар уонна Тэтим Саха радиотыгар быһа эфиргэ Time Out биэриини көрө-истэ олороҕут. Дьэ, микрофоҥҥа үгэс быһыытынан Ньукулай Бэстиинэп уонна миэхэ үлэлиирбэр көмөлөһүөхтэрэ режиссердар Катерина Голикова уонна Мария Новгородова. Дьэ, бүгүн биһиги биир чаас устата дьэ, дэгиттэр талааннаах бу биһиги саха төрүт спордун историятыгар эмиэ бэйэтэ кыһыл көмүс букванан суруллубут Манчаары оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыйылааҕа атах оонньууларыгар уонна элбэх төгүллээх саха сирин рекордсмена Кай Адамов кэлэн олорор. Дьэрэ, Кай, үтүө күннэн. Үтүө күннэн. Аха, биһиги студиябытыгар бу тайм-аут бииригэ бастакытын кэллэ. Олоронтон биһи кэтээн көрө сылдьабыт, хайдах курдук бу Кай Адамов сылтан сыл ахсын дьэ саҥа ситиһиилэри дабайан иһэрин, этэргэ дылы кынаттаах ыстанык буолар. Уонна дьэ бу быйылгыттан Кай араас эйгэҕэ бэйэтин холонон көрөн эрэр. Онон сотору кэминэн биирии устата эһиги билиэххит, дьэ бэйэтин спорт эрэ эйгэтигэр буолбакка дьэ араас артыыс да быһыытынан, ырыаһыт да быһыытынан бэйэтин дьэ холонон эрэ. Баҕар хорохтор көрбүккүт буолуо интернет ситиминэн уонна саҥа күн биэриигэ бу клиптэрин сүрэхтээбиттэрэ. Айгылаанныын ыллаан турар. Саха эстрадатын биир эмиэ чаҕылхай сулуһун кытта дьэ ыллаан турар. Ол туһунан бэйэтэ кэпсиэҕэ. Дьэрэ, Кай, элбэх киһи хайыы булуохтаах. Горнайтан кытта сылдьабытын дии, хаста дии. Ол эрэн бэйэн чорчуттан төрүттээх. Бэйэн туһунан кэпсээ дии. Элбэх киһи бутуллара булуо. Ол иһин этэллэрэ, «Э, Кай Горнай, хайдах буоллун?» дииллэр. Ону «Э, Чурапчы дьиибин буллаа» дии. Ону бэйэн кэпсээ дии. Ханна төрөөбүт күнүй, төрөппүттэрин туһунан, бастакы хардыыларын туһунан спорка. Дьэ, туох Бүгүн Бастатан туран тренердэр күннэринэн туох баар тренердэри барыларын эҕэрдэлиибин. Бэйэм эмиэ тренербин, Модуҥҥа үлэлиибин. Оннооттон бэйэм тренердэрбэр бастакы тренерим бэйэм аҕам, төрөппүт аҕам буолар. Оннооттон аҕабын эҕэрдэлиибин, көрө олорор буолуо телевизорга. Оннооттон бэйэм түөрт тренергэ дьарыктаммытым. Ол кэнниттэн кэлэммин Оконешникова Марфаҕа дьарыктаммытым уонна Суфуга. Онтон Дмитрий Наумовка дьарыктаммытым. Ол кэнниттэн манна туохтан кэлээдьибит туохха это международник кэлээдьибитэ Жучков диэн. Ол киһи дьарыктаммытым. Оннуттан ол кэнниттэн бэйэм уже тренерэ суох бэйэм Э, билигин кэлиҥҥи сылларга бэйэн дьарыктанаҕын дии. Бэйэм дьонтон аҕам хайыыр сүбэлээн амалаан сүбэлээн амалаан биэрэр. Онно иһин биир хайыыр дьарыгаммантан аһаа Хим би көрөр истэр та. Аҕан Николай Николаевич Адамов бэйэтэ эмиэ Манчаары чемпионэ. Аха, Манчаары чемпионэ. Аҕан туһунан кэпсээрэ дьэ. Хайдах бу уопсанан бу Кай Адамов олоҕор хэп уонна кини ситиилэригэр аҕа оруола диэн олус улахан хэп. Ону дьэ болҕойон истиэххэ дьэ. Аҕан хайдах иитэр этэй? Хайдах спорка сыһарбытай? Өйдүүрүм диэн атын наар батыһа дьэрэтим кинини. Оннуттан отон мин аҕам эрэ буолбаккам ийэм эмиэ спорт өттүгэр уопсайынан бары туохтар. Оттон аҕабыт булла. Кини тренер, оттон заслуженный учитель дии физкультуры. Уонна ол олох оҕурдээхпиттэн наа батыһартаам дии залга олох олордоҕум диэн на ол кэнниттэн сыыйа баайы так оҕо дьон наһаа олох результатым үчүгэй буота этэ хайда эрэ мөттөх курдук этим хойутаан хайдаҕын диир этэ наар наар кыайтарар иһин этим ону аҕам этэр этэ эн биир эн мин курдуккун хойутаан хайдыаҕын кэлин улааттахха результат кэлиэ диир этэ Кини эмиэ оннук хойутаан хайдыбыт диэн. Кини эмиэ хойутаан хайдыбыт бэйэтэ. Ол иһин мин курдуккун онно хойутаан иһин биир хаһан эбит кэлиэҕэ миэстэлэһэр буолуон диир этэ. Онон наар оҕо дьоммун үчүгэйдик миэстэлэспэтим. Аккас биддим этэ. Үс киһиттэн үһүс иҥ буолар этим. Астынар этим это. Оннук курдук. Аны бастакы көрүҥүн атах оонньуута дии. Атах оонньуулара. Бастакы көрүҥүм там Осая барытыгар сырыттаҕым дии. Туохха оннук ба дэриэбинэҕэ. Чурапчыга Чурапчыга Чакыр дэриэбинэтэ туох баар улуусунай күрэхтэһиилэргэ барытыгар кытта сатыыр это барыларын кытыннараллар ба. Оннук Оттон бастакы тугум ханьыһарга кыайбыппын өйдүүбүн. Так кыайыам да. Иккис кэлбитим. Үс киһиттэн. Ити хас хаскар? Ити хас эбитэ буолла? Өйдөөппүнэ. Алтыс кылаас дуу. Ханьыар күрэхтэһиитэ ону Айсен диэн уол баар этэ. Ону уолу аҕам билэр булла. То ол уже туох этэ. Республика сүүрэ сылдьар уол булла. Ханнык дойдутун иһин билбэппин это Чурапчы иһэр быһалаат, Чурапчы быһалаат, бэйэтэ ханнык эрэ этэ Кини диэнинэн гаастыыр булла. Эн классиканан? Мин классиканан сүүрэри хаҥа үөрэппитим. Сүүрэ-сүүрэ аныкынан барар этим, оттон үһүс киһибит чисто маннык эрэ гынар этэ. Онин быстаахпыт буола. Мин это сүүрэ-сүүрэбин техника үөрэтээм диэн үчүгэй диибин маннык сүүрэ-сүүрэ маннык бараммын. Онно кис буолбутум. Так ол Айсен диэн Айсен диэн баҕалаат этэ. Газ тутуубут. Бытын түргэн була контроль. Сөп. Онтон дьэ бастакы ийэн туһунан Ийэм ийэм там билии манна куоракка олорор. Кини эмиэ учуутал. Иккиэн учууталла баҕа ийэлээх аҕам. Физика учуутала этэ. Учуутала этэ. Этэ буолла. Оннуттан билии манна куоракка иһиннэрин көрө олорор. Онно Очоҕо дьэ икки учуутал эбиппатта төрөппүттэр иккиэн учууталлар. Онон туох буллаа эйигин ирдэбиллээхтэр буллаа батта. Онну курдук этэ. Үөрэххэр да кыһалларын булуо. Эт аббах. Мөттө хоосетим наар үйэ э тухайаан. Мөҕүллэн. Э мөҕүллэн таха. Бэйэм баппаппын ба. Сөп сөп. Дьэ бастакы хитиилэрин ити атах оонньууларыгар хаһан кэлбиттэрэй? Уонна хаһан бу бу мин көрүҥүм эбит диэн санаабыккыный? Это маннык хайыы дьыбытым. Кэлбэт этэ буолла станыы. Дьигинэн баҕарар этим, аҕам курдук станык булуппун баҕарар этим уонна хайда эрэ мөттөх курдукпун дьусуйдуур этим була. Бэйэм хаастыылаахтарым уже дети Азия кыттыбыттара, хайаабыттара, уруостарынан улахаттар, индия курдук короче. Уонна кэлин өйдөөн көрдөхпө это маннык ол кэнниттэн кинилэр хаҕа буолбуппун хойутаан улааппытым. Кинилэр хаҕа буолбуппун өссө иһитэн ылбытым дии курдук сорохтору. Ити хаас кылааска? Ити баш 11-и бүтэрэн баран бидде. Ол онно бидде. Ол 11-и аны мин 16-лаахпар бүтэбитим. Э тохто. Эн 17-лээхпэр бүтэбитим. Аха. 17-бин бүтэрэн баран 17-бин туолбутум уонна ФК үөрэнэ киирбитим. Ол онно дьэ хайдан киирэн барбытым уон аҕыспар дылы бастакы курска иһин хайдыбытым, оттон иккис курска уже маастарбын ылбытым буолла. Түргэнник дьэ хайаабыккын дии. Төрдөн биир төрдөн 2 метреттен төрдөн бестии буолаабытым биир сыл тухары. Үстүү түттү метринэн дии тупсардын дии. Ити уҥуоҕун үрдээн илиин атаҕын уһаан хайатаҕа дии. Сайдам. Аха, сөп. Ото бииргэ төрөөбүт хаскытый? Бииргэ төрөөбүт үһүөбүт. Икки эдьиийдээхпин. Спортка? Улахан кинилэр эмиэ туох була. Иһин биир аҕам спортка сыһырдаа дии. Улахан дьиэм ханьыһардыыр этэ. Интернат школа үөрэммитэ. Кыра дьиэм эмиэ ханьыһартан эмиэ үксүн хаҕалаабыта эппитэ улаата. Уонна онтон ол туохтуу буолбута. Баскетбол, игровой холл. Хин бир спортка сыһыннахтара дии. Та билин ол, билин да хайаабаттар. Былыр кыдьык туох бар оскуола оҕолоро бары хайыһардыыллар дии. Ол иһин холобура уосанан спорду спортка таптал үөскэтэргэ оҕоҕо хаам хэптэх буолаах. Оны барыта хайдар буллар. Батта дии. Уһун тыыннаах буолаҕын, тулуурдаах буолаҕын, аны хайаан даҕаны биэтэккэ кэлиэхтээхэн буолар. Батта хас да километр дии. 5-3 километр буолар. Оны туохпа ханьыһар үчүгэй оҕо интэриэһинэй ба ол иһин онно Хибиал гынга дии. Ыстан хаалара тама хатаалыыгын ба тугуратым була сүүрүүм буотах. Онно хайарынан оны тугур кэтэҕин олоҕураты булла дии. Онон оннотон илиин атаҕын барыта туох бар быччыҥ сиһин быччыҥ барыта хайдар булла дии. Аха онон дьэ кырдьык ити ити эмиэ холбожар таммытын эмиэ көмөлөстөҕө дии. Сөп. Дьэ онтон лидердэр кэккэлэрэ киирдин. Туохха ити ити хас сыллаахтан киирбиккиний? Уонна дьэ хас хас сыллаахха дьэ бу үс үс курстан отон бэйэбин көрдөрөн киирэн барбытым. Тон уже лидердэр темная лошадка диэн уже ааттыыллар этэ. То маастарбын ылбыппын кэннэ маастарбын иккис курска ылбытым. Ол кэнниттэн уже это маннык. Һөҕөллөр этэ. Хайда бу киһи маннык эбилиннэйнэ. Үчүгэйдик билбэттэр этэ була. Хантан эрэ кэлээбит курдук буллаам диye дигинэ. Уна уже биллэхтэрэй Кай диэн, уна аатар аатым Кай диэн була. Эдэх аат буллаабат. Онтон уже билсэн көрсөн билэн өтөмдүк уолтары кытта уже биир. Оччолорго холоро хаамай лидердэ кимнээхтэрий? Оччолорго эн ол эбиллэр кэмҥэ. Отон Егор Филиппов баар этэ. Гаман кини биирдимэти көрөр этим ба. Кини кэлэн ыстаннаҕына ничаас төрдөн алтана түһэн биэр этэ диэбит курдук була. Кэлэн хааман кэлэн. Кини наар соҕуруу дьааччы буолаа. Наар боростой наһаа күрэхтэһээччи буола боростой күрэхтэһиилэргэ диэбит курдук. Онтон ким Иван Пестряков хаамый туох этэ онно элбэхтэр этэ. Онтон һыйабай таххан ыган таххаммын уһайталлаахха же төрдүс курс бүтэрэрбэр Манчаары буоллаа дии. Уһайталлаахха үөһэ Бүлүү. Ол оннуттан кисииппит онно отборга араа-бараа этибит. Онтон туохха кыайтараабытым. Үһүс буолбутум. Онно Пестряков бастыыр дии? Пестряков бастыыр. Ким иккис буолбутай? Иккис Виталий Васильев. Виталий Васильев. Оччолорго ветераннарга тахалик Тахалик. Виталий эмиэ оччолорго наһаа хайаабат этэ. Кыттыспат этэ диэбит курдук. Ол Манчаары хаҕана кэлэн кыттыспыта ыстаммыта дии. Онно холобура Манчаарыга үһүс буолан бараҥҥын туох ханаалар үөскээбиттэрэй? Холобура эми үөрбүтүн дуу эбэтэр олох искэр кыһыйар этин бастыахпын сөп этэ дии. Оччолорго Манчаарын туох этэ билбэт этим. Манчаары то сельские игры инньэ буолабыттан улахаҥҥа уурбат этим туох була чисто мээлэ сылдьар курдук этим санаабар. Дьэ ыстаныахтаахпын эрэ кыайыахтаахпын эрэ диэфа этим. Онтон манча ол кыттан бүтэн бараммын биирдэ ощущайдаабытым. Хайдах чемпиону хайдах хайыылларын. Чэсиилэрин көрөн Чэсиилэрин көрөн бараммын биирдэ Яшка Манчаары диэн маннык эбит дуу диэн. Мин кини ону төрбүн булуохпун сөп диэн. Мин туох курдук бардаам диye. Манчаары туора ини отбор иннен билбэппин бу. Мээлэ таах кыттааш. Урут ондук отбор диэн хугата ди. Бар бар быһылаах. Тан наһаа 16 диэн буотах этэ. Просто кытыннаххына. Мин өйдүүрбүнэн ханнык эрэ улуустар туророллор быһылаах этэ хамаанда. Сүмэрдээһин дьэ кэнники киллэрдилэр быһылаах курдук өйдүүбүн. Или оннук этэ. Хүббэ бииттэн киллэрбиттэр уонна 16 киһи диэннэр. Оччо онно любой киһи кыттан эппит була. Таһин үчүгэй этим булла дьиҥинэн. Оны аахыйбат этим манчаарыны ким да үчүгдүк эппэтээн үчүгдүк маны кэпсэппэтээ манчаары индия маны быһаарбатаам я. Тан аҕам этэр этэ гамман мин Эдэрим бэрт буолан. Эдэрим бэрт буолан ылым хайдары өйдөөбөт этим. Онтон биирдэ өйдөөтөм диэ кыттан бараммын биирдэ. Олохтуха биттиэммин. Онтон сыал-сорук турардын диэ. Онтон таһин улааппыппын баалаах диэ курдук буолба. Армия баран кэлбитим. Онтон үчүгэй этим. Онтон армия армия барарбар Яков Дмитриев. А, Яков Дмитриев билигин дыгыҥҥа кыттар уолбут лидердыы дьыбыта биир кэмҥэ. Де, этээн хуққана де. Отон Яковтыын ардьыртаннахпыт тибиһи тэҥҥэ. Ол уһэтэ Манчаарыга. Онно то Яков миэслэспэтэҕэ. Мин то миэслэстэм иһин. Онтон мин барабын, таһим Яков хааллаҕа ди. Онно хаалан баран оттон чемпионнаабыт аайы этэ. Эбиллибит аайы этэ. Ону истэҕин булла дии. Ону истэ дьоммун армия дьон уойар, хайыыр ина дьэр тамахым була. Там чисто хүүрээҕин эрэ отжимание эрэ. Оны кэлэрим хаҥана ин уже хаакылаабытым кыратык. Онно кэлэн бараммын хин биир мөттөх буллаам дии. Там уже хоох булаабытын чувствуйдаабытым. Онон биир 19 сылга хайаабытым ыараханнык ааспыта диэ курдук. Кэлэн баран ыксааммын иккилиитэ дьартан наһаатар армеец буоламмын фанат туох баабатым. Уже хасыда эттээ турамын режиминен кэлэбин хайыыбын дьартаныахтаахпын. Арба ханна булабыкыны? Спецназ ГРУ Хабаровскайга. Ты еще и Онно ми дьарыктара күстээх буллаа дии. Онно үчүгэй. Сөп. Ол эрэн ыйааһыҥын эбэн кэлбитин булуо. Ыйааһыным эбиллэн ба. Москвын аҕуон биэсиин курдук буолбутум баала. Эттон тоҕустан, эттон аҕыстан. Дьэ онтон дьарыктанны. Ол икки 18 19 сыллар дахартаҕан дьэ армияҕа. 10 18-ка дьон була. 18-ка дьон баран биир сылдьаҕын. Онтон 19-ка Октябрька кэлэбин 19 буолуон иннинэ. Тяпка. Яра 19 сыллаах хайда жартынан, иккилиитэ жартынан. Иккилиитэ жартынан хаалаан бараммын, тан уолаттары хите хатыгым булла. Оны кыайар да дьоннорбуттан кыайтара буолаабыт этим. Бастакы күрэхтэһиим онно пятерной ыстаныы диэн баар. Онно күрэхтэспитим онно бастакыбын онус миэстэ буолбутум диэбит курдук этэ. Онно ханаархыы ханаархыы дьубутум. Экэбис атаханньаабатым дуу дии дьубутум. Олох тэйэн хаалбыппын диэн. Олох тосто аспытым. Онтон иһин бэйэбин буламмын агаайдыы. Аны атахпын иин өлөртөөбүтүм. Травмалан ылбытым. Икки заним иккеннэрин ууннара сылдьыбытым. Ол ыраата сатааммын аһары хайа сыыһа хайыыбын. Ол аата холобура эн биир сыл дьарыктамматах буоллаан дии. Биир сыл иһигэр ол аата хайдах курдук арыттаах буолан халбыкыны дии. Ити көрөн ыра хорохторо этэллэр дии. Аһынньаныам биир сыл ол кэнтэ дьарыктаныам дииллэр дии. Ол аата холобура биир сыл сыл аҥаара да дьарыктамматын даҕаны дьоннорун ыратан хаалаллар. Батта. Ол хитэргэ олус уустук буолар. Дьэрэ онтон хайдах хитэн хаалаабыккыный? Онтон ол 19-ка хайын нар сбордана барабыт атах оонньооччулар апрельтан майга 15 апреля до 15 мая типа онно сылдьыбытым ол онно сылдьаммын өссө ол тапталбын көрсүбүтүм диэбит курдук онно ол кими Жеканы көрүстэҕим дии туох этэ Адера. Бэйэм ол онно страдайды. Онно хаҥа уже таххан испитим. Ол сборка иһин баран барыта туһалаабыта. Трамбаларым ааспыттара, хайаабыттара. Онтон ол хайын үчүгэй байта аастаҕа дии. Үчүгэй байта ааста, онтон уже эһиилгитигэр уже төннүбүтүм диэбит курдук. Ээ, оччоҕо ол холо кэрэҥ агын көссөҥҥүн эми мотивация улаттаҕа дии. Оннук да буолуо. Аны кэргэнин эмиэ спортсменка дии. Манчаары призера бэйэтэ республика чемпиона дии. Бастакы мастер. Многоборьеҕа хаха кыргыттарыттан. Аны өссө очулга наһаа олох Инстаграм инде хайда илик этэ бытта. Наһаа олох еще билбэтэн карата иһин хаҕа хайдан испитэ ди. Аны ол бастакы мастер инде мен билбэт этим. Чөчөлөргө ол 19 сыллаах бастыгым эй ол кэлбитэ кэлбит быһалаата ол баст эй туох многоборье көрүҥэ чөчөлөргө хаҥа кэллэтэхтэрэ дии ону бастыы маастар эбит оказывается энди мин эй маннык киһи эбит дуу дии санаабытым аатын истэн ылаам Гоголева Евгения диэн онтон да билсэн бараммыт Сөп. Онтон дьэ Горнайга Манчаары буолла дии. Онно эн Горнайтан кытыннын. Ол иннинэ Чурапчыттан кыттар этим була дии. Ону дьэ элбэх киһи билээриннэр була. Тоҕо Горнайтан кытыннай диэн. Чурапчылар даҕаны соһуйбуттара буолбат да. Билбэтим ээ, хайда эбит буоллаҕына кими да өһүргэтиэхпин баҕарбаппын, как есть этэбин булла. Дигинэн ол 19 сыллаахха кэлэ үчүгэй этим була дигинэн мөттөө аабыппын быһалаах. Онон наһаа сэҥээрбэт буолаабыт да быһалаах дии санаабытым. Да мөттөө аллаам диир результатым именно хайыы сатыыр этим. Көмө иһин көрдүү сатаабытым. Ону биэрбэтэхтэрэ. Автобус барар наада буолла. Биэрбэтэхтэрэ, биэрбэппит диэбиттэрэ. Оттон аны хайдах гына диэн буолбутун биһиэхэ усена ник туох легионерство диэн баараҕайбыт да. Ол иһин оннугу хайаан көрөрүм дуу диэн бааммын оругуна ол кими оччолорго ол ким кыра эдьиийим оругуна ким Александр Контоев күтүөтүн буолбута. Ээ, арба эппэккэ дьабыт. Бу кини бииргэ төрөөбүт эдьиийэ аатырбыт тустуукпут Александр Контоев кэргэнэ дии. Вот күтүөтүн буолар была дии. Ол туһунан биһиги салгыы тохтобул кэннэ кэпсэтиэхпит. Ханата тэбин бүгүн биһиги студиябытыгар атах оонньууларыгар Манчаары оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа, республика элбэх төгүллээх рекордсмена, түөрт мүтэлээх тохтобул кэннэ биһиги салгыы дьэ Кай Адамов дьэ Горнай улууһугар хайдах курдук кыайбытай, хайдах массыына бирииһи ылбытай уонна бу ааспыт Манчаары оонньууларыгар эмиэ дьэ хайдах курдук бу ардах быһыынан кыайбытын туһунан эмиэ кэпсэтиэхпит. Быйыл буллаҕына туох этэ дии? 1 миллион онньоммута. атах оонньууларыгар дьэ ити Манчаары оонньууларыгар бириис улаатан иһэр онон дьэ ол туһунан эмиэ наһаа сүдүк бэйэтэ кэпсиэҕэ билигин тохтобул Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр эһиги Time Out спортивный биэриини көрө истэ олороҕут. Бүгүн биһиги студиябытыгар атах оонньууларыгар Манчаары оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылааҕа Кай Адамов ыалдьыттыыр. Дьэрэ Кай, 2021 сылга төннүөххэ, дьэ, эппиэтинэстээх ыл, дьэ, эн ыра санаан дьэ Манчаары оонньуулара муҥутуур кыайыылаах буолар. Дьэ, ол туһунан кэпсээ. Хайдах бэлэмнээх кэлбиккиний? Онтон онно уже серьезно барта үчүгэй этох буолбутум. Оттон серьезный спортсмен курдук ханаалаах өйдөөх ханаалаах буоллаҕым диэн Манчаары тугун биллэҕим диэ. Онно уже кыайыахпын жестко баҕарар этим. Онно тэми иһин биир ыарахан этэ. Гамманыттан үчүгэйдик тоҕо бэлэмнэнэн кэллэҕим диэн. Хаамай сүрүн утарсааччыларын очолорго? Онно хаамыр сүрүн утарсааччы Андрей Васильев. Это примерно республика күрэхтэһэрбититтэн билэбит бары. Билэ дьыбыт. Оннуттан Яков Дмитриевым да онно кыттыбыта. Яковтын тэҥҥэ сылдьыбыппыт. Яков даҕаны тэҥ этэ так Андрейтан куттанар этибит. Уонна Сокольников Ньургун баара, кини туох эмиэ ытан кэллэҕэ дии. Кини сааһа кыра дьиҥинэн быраат буолла. Эмиэ темная лошадка диэн этэ. Оттон элбэх этибит. Дьэ онтон ити мааны эппитин дии легионерство диэн дии. Онно холобура хамаандаан хайдах талбыккыный? Дьугурнидар бэйэлэрэ тахсан кэлбиттэрэ. Оттон ол ким этаайы Александр Контоев Уонайдытан кытыахын диэбитэ. Онтон хин бу федерация тойоно эй туга исполнительный директора була Ойоҕостуура Максим Николаевич этэр булла оннук кынаайыхха ол 19 сыллаахха этэр булла ону кыныхын спортсмеҥҥа наада булла поддержка диэн дии булла уонна ол оруону горнайдарга эттэҕэ дии ону как раз ол билэллэр этэ күтүөтэ уонна туох иҥҥэн онтон токуйдаан көрбүтүм өссө убайым онно баар эбит э убайым буолуо да тугум буолар маамам бииргэ төрөөбүт быраата Ээ. Ким Афанасьев Васек диэн киниэхэ уна ким кэргэнэ кини кийиитэбэ Паша диэн бааллар быаны как раз кинилэргэ пропискаланыахпын эбэбит дии санаабытым Горнайга олороллор аны конечно кэл диэбиттэрэ пропискалыахпыт диэбиттэрэ эттэҕим дии хайдах чё почём эттэҕим дии быһаардаҕым дии бэт үчүгэй дии диэбиттэрэ Онтон үчүгэй баайытык көмөлөспүттэрэ Горнайдар оттон бу үбү-биэс эй бу бу Манчаарыга дылы оттон көмүскээтим диэххэ сөп. Муну дьэ наар кыыл көмүһүнэн ити сылдьыбыт кэмнэргэр дии. Онон мин санаабар туох да хомхон аналара суох буолуохтаах. Норуот үөйдэхтэрэ дии батта. Онон дьэ кэтигин чүбү биир ыллахха бастаатын. Бастаан. Бастаатын уонна Бирис туох этэ дии? Массыына. Массыына. Лада, Лада X-Ray диэн этэ. Өссө чүөчэлэргэ эмиэ турбута. Чүөчэлэргэ олох бастакытын турдаҕа дии. Дьээдьэлэргэ өссө турар дии. Ону призыны ким Андреев оччолорго Андреев Николай Иванович этэ федерация президенэ. Онно кини турардаҕа дии. Үчүгэй баайытык оттон биһиэхэ олохтуох буоллаа дии бастакытын үчүгэй перестүүрдэҕэ дии. Дьэ, онтон ити быйыл буллаҕына эмиэ улахан бириистэ турбуттара дии. Кытыһынча 25 сыллаахха Манчаарыга 1 миллион диэн биллэрбиттэрэ. Кырдьык бу этэргэ дылы Дыгын чемпионнара урут миллиону ылар батта. Ону хайдах ылынныгытый? Билигин была федерацият салайааччы атын дии Юрий Гаврильев. Юрий Гаврильев Юрий Кириллович. Ага. 1 миллион бириис турбутугар хайдах ылыммыккытый? 1 миллион отон үөрдэхпит де. Уже эрдэттэн эппиттэрэ. Вот эти үбү биир сыллаахха массыынаны эппэтэхтэрэ. Почти Манчаары буоларыгар буоларын күннэригэр биирдэ билбиппит. Оттон ыарахан этэ оннук эмискэ приз биллэрбиттэригэр өссө хайыыгын булла. Уу диэбит курдук куоттарбатах эрэ киһи диэбит курдук. Аны буллаҕына туох этэ дии? Тааттаҕа буолбут Манчаары оонньууларыгар ровно иһи күрэхтэһэр күҥҥүтүгэр ардах. Күүстээх да күүстээх ардах түстэ дии. Олох киһи хаамарыгар даҕаны ыарахан оҕус этэ. Онтон барыта стадион барыта уу булаалла дии. Олох бары этэргэ да ыгыллар, наскыларгыт ыгыллар барыта уу. Ону хайдах этэй ыстынарга? Ыстынарга туох дьиҥинэн любой погода астыныахтаахпыт буолла. Оннукка бэлэм этибит диэхэ тан биир быйыл барыта баай буолла тан эдэттэн да наар любой любой погода кыттабыт диэн туохтаахпыт буолла. Мыымат мыымаппын олох. Гамма иһин биир рекорд толоруохпун баҕарбытым. Там оҥоруохпун баҕарбытым Троеборьеҕа Виталий Васильев киэнин. Ол сыалым ол этэ. Онтон хайаммата таһатаммата. Туох мэһэйдээтэ диэн Онтон дьиҥинэн өссө бэлэмнээн буоллар ылыахтаа этим. Онтон ол аттаҕайын буруйдаабаппын иһин биир. Бэйэм бэлэмим улаата тиийбэт эбит диэн аатаам. Билигин ханнык ыстаныыларга эн рекордтарын туралларый? Билигин тан 11 тос диэн 11-де төхтөрүйэн станааһыҥҥа ыстаҥаҕа турар. Бурдаан ыстаныы. Хаһай? Дьордон хэттэ дьордон хэттэ буолаата. Ити ким Гаврилев Юра. Рекордун ажаппытын. Рекордун ажаппытын. Ити өссө хүбүй биир ыллаха ажаппытым. Быйыл ажаппатым. Быйыл ол тройборья чугас этим. То куобахпын эптим. Тройборьяны кэритэ атаатым. Так хүбүй биир ыллаха өссө Егор рекордун атаакалыы сатаабытым. Но Егор рекорда ырааҕа бэт. Оттон ылай бии метрэнэн тиийбэтэҕим. Егор Пилиппов рекорда дьэ Төрдөн аҕыс. Төрдөн аҕыс. Төрдөн хас эрэ этэ баала. Ити ханныкка? Кылыы. Кылыыга диэ. Аны таһини хаддерин маннык баҕа баар этэ. Горнайга эмиэ туох баар этэ. Погода. Там баһаар им буолбута дии. Ол иһин эмиэ хаддера туман быыһыгар дии. Бар ардах да туман да дии. Мэһэйдии дьаллар дии. Сөп. Өссө ким рекорда билин турарый? Тока. Осена. Онтон Виталий Васильев рекорда дьамакка турар. Егор Пилиппов рекорда эмиэ Кылыга дьамакка турар. Онно вот бурга миэнэ турар. Онно Куобахха Андрей Васильев. Андрей Васильев, аха, таатта буола дии. Аха, сөп. Өйдөөн биһин доҕоттор. Оччоҕо бу түөрт киһи бу холбо эдэр ыстаныктар бу түөрт киһини дьэ эккирэтээҕит. Батта. Аха. Туспа-туспа туохтар булла. Кылыга Егор, Бургамин, Куобах Андрей, онтон туохха Виталий. Ити түөрт чулуу ыстаныктар рекордтара билин да турар. Ити Виталий Васильев кэнэ өр турда дии, Егор Пилиппов кэнэ дии. Ону эдэрдэрин ажытахтарын кимнээх хайыахтарын сөбүй холобура. Өссө эн кэннигиттэн холобура билигин иһибит таххатына бааллар да эдэрдэр. Ото билин көрөбүнэн бааллар аха. Оҕо баастанар дити эдэр уолаттар бааллар. Оттон биһи биитинигитта киисэһдьибиттэртэн бу Сокольников Ньургун кини эбиэн кини эбиэн хэп кини туох була эдэр өссө даҕаны оттон бу биһи аастыылар бу Андрей там бу быйыл бүттүм диэтэ ди Андрей Васильев бүттүм диэтэ ди хуе байам ыстаныа дии саныыбын мин оттон та бэйэтэ билэр була так ыстанарын баҕарабын диэ курдук дьэ бу атах оонньууларыгар ситиһиитин барытын кэпсээтибит аны каайбыт буллаҕына эмиэ ким курдук Егор Пилиппов суолунан диэбит курдук дии Многоборьеҕа бэйэтин холунаары гынар. Дьэ, хайдах итинник санаа кэллин? Оттон туох диэхээбий? Оттон мин бу ити хүбби биир сыллаах манчаары кэнниттэн атаҕын ньуутун диэ. Киһи хылайар хылайаун короче. На биири оҥортоҥор ыстан да ыстан. Результаппын тута сылдьыахпын. Кырдык Хүрэҕэ дьиибин короче. Онно эмиэ этэллэр өссө биир манчаарыны өссө ылыаххын наада дииллэр. Оннук дьиэм этэ. Оттон даже ыстанан да көрүөхпүн сөп кэлэр манчаарыга үчүгэй буоллахпына диэбит курдук. Но блин туох эрэ миэхэ маннык атын наада. Аны хаатар табаарыһым Яков Дмитриев. Яков Дмитриев куһаҕаны оҕото кытта этэр. Кыайыыта күммүччү куота сылдьар дьоло. Онтон эмиэ бэйэбин онтон хаалых русскайбын диэбэппин. Тэми просто оннук боробуланаан көрүөхпүн баҕарабын хотя бы. Боруобалаан холонон диэбит курдугуна. Быйыл быйыл киириэхпин эмиэ маннык туох була. Мээлэ туох буотахпын ыллым эрэ. Ама даҕаны ол каялаах буолбуппун иинэ кыт диэн буотах булаана биир ти уолаттары тэн боруобалаан көрдүм бу дьарыктанан ынырык ыарахан эбит дии санаатым. Чуолаан ханнык көрүҥэ ыарахаттын? Чуолаан Этте көрүҥ баар дии. Это мин аны хаатар туох да база мин хох диэн этэбин. Онна уотар ти хаста базалаахтар ди. Егорга тустуу, Егорга тустуу, Яков Камаз дии курдук миэхэ базам ханьяр волейбол там буолар ба. Онтон хатыы хаты хатаатахпына хатыам дии саныыбын. Оттон дьартан хатаатахпына. Оттон эһиил Киэ диэммин өссө Манчаары дылы өссө да ыраах түөрт сыл баар. Бу быйыл дьартынан көрүөм, ханна эмит холонон көрүөм. Наһаа сразу дыгыҥҥа хайаабаппын. Оттон туохтан куттанабын бэйэм аккастыраан буолан аалыым. Оччоҕуна бириэмэм быстаалыы дии саныыбын. Оттон эмиэ билэбин буону. Ол иһин ыксаабаккабын эрэ аҕам этэр этэ наар тише едешь, дальше будешь диир этэ. Оннук курдук. Онно ити атах оонньуулары кэтэһэн-кэтэһэн бараҥын ити лидер буоллаҕын дии. Аҕан эппитэ дии хойутаан хайдыан диэн. Онон дьэ сотору кэминэ икки сылынан дуу, биир сылынан дуу көрүөхпүт. Эһиил эһиил диэн точно холонон көрүөм диэммин хайыым, но быйыл олох дьарык бар эрэ хайыым диэбит курдук. Боруоба. Аны күтүөтэ бу Александр аатырбыт Александр Контоев хапсаҕайга көмөлөһө дьэр дьартанарга. Аа, көмөлөһөннөр. Ити тугун видеоан көрбүппүт. Онон дьэ инди улахан маастары дьартаннахана түргэнник эбилдиэн була. Сөп. Уонна хаамай бу атах оонньооччулар ыарахатаргыт сүүрүүнү бары сүүрэҕи дии оҕу хатыаххан хаамай ыарахан тутум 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 дии хаамай ти бары ыарахаталлар масчыттар атах оонньооччулар дии хайдаҕай Отун элбэхтэр гиэххэ наада баһылаах дии санаатым. Техникатын үчүгдүк баһылыахха наада да? Техникатын баһылаан маан элбэхтэ эгиэххэ наада баһылаах. Отун маннык ньоҕойдоһон ньоҕой булуохха наада баһылаах. Кэлэр ини арый үрэҕэ дьүүн пока. Вот эти Дьулустаан Ноговицын ити холобура наар Москва буолла, аан дойду чемпионата буолла. Ол эрэн ити тутуму ылсан баран олох элбэхтэр гиэр буолбута дии. Онон холобура хас биирдии киһи үчүгэйдик ылыстаҕына тугу барыта хатын сөп. Онно бу дьартана сылдьабын блин уже ди энтиаптан. Онно хаҥа дьартаннаам ди. Ити мас тардыһан көрдүүм, хайаатым, блок тардабын, хапсаайдаан көрдүүм уна хаддара телом быдан растяжка унийн оҥоро сылдьабын. Уна ол ыстаныына дьартан сылдьар курдук буотах буолан хаддара бэйэбэр атыннык чувствуйдуун телобун уна быдан истэр буолбут курдук хайдара та быдан элбэҕи хатыым була многоборье уну быдан элбэх быччыным атын быччыннар үлэлээн эрэллэр курдук санаабар ээ дии оттон аны биир туохтаах ити многоборье дьарыктанар биир ноолоох тоҕо Егор Пилипов ити көспүтэ дии дыгыҥҥа онтон Манчаары кэмигэр ыстанан баран бэйэтэ соһуйбута дии урукку тугуттан олох ыраах Ол дьон атын быччыннара хайдан халаннар дии. Ыстанарыгар ыарахан оҕус булаабыт. Халайдаа ди. Дыгын кэнниттэн буолбута ди. Дьиҥинэн ыстанара буолуо тиги. Биир ыстанар буолла. Сөп сөп. Дьэ аны буллаҕына кайбыт буллаҕына банан бүппэт моногоборьер аны бэйэтин булана култуура эйгэтигэр боробуолунан эрэр ол курдук Хаҥа дьылга дии? Былырын кыттыбытым. Э, былырын эмиэ кыттыбытын? Былырын кыттын. Былырын барабаҥҥа да? Былырын барабан это. Боростой оҕус этари. Ото барабаҥҥа ол букун ким да өйдөөн көмөтөө. Билигин булан хин краскалаабыттар эйманнык туора маннык халлаан күөҕүнэ маннык хоппуттар эйин олейин баар өйдөөн көбөтөхтөрө да болу. Бу хаҥа дьыл бырааһынньыктарыгар туохха буолар дии? Саха театрга ити үчүгэй баҕайы мюзикл курдук спектакль диэн. Сүрлөкүүн диэн буолаа дибита туох диэн былырыын туох туох этэ Былырыын туох диэн ойбон кистэлэҥэ. Ойбон кистэлэҥэ диэн быйыл буллаана хотой хотойуна сымыт. Э, золотой сымыт диэн да. Көмүс сымыт. Э, көмүс сымыт. Сөп. Онно буллаана Кай буллаана биир сүрүн оруолу да? Э, сүрүн оҕус быйылтан оруолбут оруолум сүрүн соҕус буолуохтаах. Бу манна буллаҕына Хим биир биир спортсмен хүрүн урулу хайыр дии. Холобура Николай Мата Ой, Николай Матаннаанап онньуу дьүбүтэ дии. Сөп сөп. Онтон була быйыл буллаҕына дьэ Кай Адамовы көрүөхпүт. Онон дьэ кини ырыатын истибит буолуохтааххыт, онно ити интернет площадкаларга баар хотой диэн урукку ырыаны дии хатылаан ыллаатыгыт. Эн хотойгун диэн сөп баатык ыллаатылар. Онон буллана Кай бэйэтэ эмиэ ырыһыт батта. Ырыа айаҕын иин дии. Хөбүлүүбүн диэҕэ. Айа ыры бэйэм ырыалаахпын иин так айбытым ол хавай болар анаамын ол кэгэммэр анаан айдаҕым дии. Ону ыллаабытын? Ыллаа. О гитара баара боллар манна онньон көрдөрүү этэ. Бэйэтэ ырыа музыка айар, ырыа айар уонна ыллыыр. Оттон бу То биир ырыа курдук этэ. Чэ билигин буллаана кылгас тохтобул, ол кэнниттэн кэпсэтиибитин салгыахпыт. Өссө төгүл үтүө күнүнэн күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, эһиги Time Out спортивнай биэриини быһа эфиргэ көрө истэ олороҕут. Бүгүҥҥү ыалдьыппыт Кай Адамов. Дьэ, халгы кэпсиир. Дьэ, төһө ыарахан эбитий? Били репетиция турар буолла дии. Эблин да. Эблин. Эблин хуох дии. Эблин пока. Клип клип клипка ыарахан ба. Тана бириэмэҕин аныхын наада дии курдук. Тана нормальный. Онтон бэлэмнэнии оттон иһин биир ыарахан буолуо дии саныыбын. Аны буллаҕына туох буолта? Хаҥа дьыл кэнниттэн 10 күнү быһа тохтолоһуох буолар дии. Иккилии кэнсиэр. Иккилии кэнсиэр. Олох этэргэ дылы утуйар уугун умнаҥҥын бырааһынньыктыыр да бириэмэ суоҕа эбит батта. Күн аайы, күн аайы, күн аайы дии. Сүрдээх эппиэтинэстээх үлэ күүтэр эбит. Онон дьэ кэлээрин, ким баҕалаах көрө, каайы. Төһө долгуйаҕыный? Та миин эрэ буотахына элбэх артыыс онньуур биллэр дьоннорuna. Үчүгэй буолуо дии саныыбын хайдара тан ылтан сыл уровеннара улаатан иһэр быһыылаах. Та мин былырыҥҥаттан эрэ кыттыстаҕым дии ол. Барабаннаҥҥын иһин дии. Сөп. Дьэ уонна быйыл эһиил буллаҕына этэргэ дылы иһин биир ыстаҥаҕын бырахпаккын буолаа дии. Тан быйыл быйыл оннук курдук ыстаныыга күрэхтэһиэхпин баҕарабын. То бу уже бастакы күрэхтэһии буолбута. Ону көтүппүтүм бэйэм. Тан ынньана түһүөхпүн баҕарабын. Аны буллаҕына бу сотору кэминэн билиэххит нэдиэлэ курдугунан дьэ биир туора улахан проекка эмиэ кыттаары сылдьар. Гынан баран спорт эйгэтигэр. Билигин кэсээбэппит. Ону истэн бараҥҥыт хаха эрэ барыта дьэ этэргэ дылы соһуйара булу. Олох атын спорка кыттаары сылдьар. Ону то бэйэҕит билиэххит. Эн бэйэн онно хайдах хөбүлүмүккүнүй? Антон хайатаҕым дьэ. Бэйэбин тон барытыгар хайыһатыыбын. Бу бу хайдах улаатаммын диэн буолан бэйэм оттон баҕар отон курдук кэлбит баалааттан оннук кыах баарына барытынан боруобалаан көрөм боруобалаан көрүөхпүн баҕарабын Дьэ онон сотору кэминэн алтыс чыһылаа быһалаах дьэ этиэхтэрэ бэйэлэр биир этимэн диэтилэр бэйэлэр бэйэбит этэбит диэтилэр ол иһин булана манна дьиҥинэн аһа шөтө кэпсээрим ылбыт дии ону бары уу боҕо булуохтара этэ онон дьэ сотору бэйэҕит билиэххит сөп уонна эһиил дьэ ханнык сыл эһиил дыгыҥҥа кыттыбаппын диэтин то быйылгы дыгыҥҥа дии онон буллаҕына эһиил бэйэн иннигэр туох сыаллары соруктары туруораҕыный туох былааннар баалларый это бу бу сезон дьэ хуох 2026 сылга Антон кэлэр кэлэр сылга это биһи мин сезоным бу мантан хаалла ээ саҕаланна уже хаална ба да хайыңаллы диэбит курдук онтон ыстаныыларга кыттан көрүөм тан пока билбэппин Та дьартана сылдьабын, араанай тохторго онно онно кыттабын диэбит курдук. Бириэмэм олох бу быйыл ыарахан буолар ол ыгым оҕус онно көрүөҕүм. Та үчүгэйбин. Та пока көстөн иһиэ дии саныыбын. Наһааннык хайаабаппын. Бэйэн туруккуттан көрөҕүн. Дэтэн былааннаабаппын туруккуттан көрөм. Сөп, аны булан тренердыгын. Оҕолору дьарыктыгын, онно тэйигин түгэнтэн туһанан эҕэрдэлиибит. Эмиэ бырааһынньык Элбэх ону дьарыктыы дьаҕан. Оҕолору хас сыллаахтан дьарыктыгын, ону төһө ыарахан эбит. Эн бэйэн үйэ тухары тренердэргэ дьарыктаннаҕын батта. Аҕаҕар, атын тренердэргэ дии. Онтон бэйэн дьарыктыыр хайдах эбитий? Төһө ыарахан эбит? Онтон мин бастаан 19 сыллаахха киирбитим Модунга. Уже алтыс сылым буолла. Бастаан оҕолорго сылдьыбытым, крикийдарга. Билигин улахаттарга көспүтүм. Оттон бэйэм сөбүлүүбүн, тренердиибин. Тренер диэн оттон мээлэ дьарыктыыр эрэ буотахпа. хайыыр барытын билиэхтээх диэбит курдук. Барытын көрөн дьон совет биэрэр. Араанай оҕолорго особенно бу билигин сайдар аастырар бэйэбиттэн тонна оннук дии саныыбын. Наар биэрэбин. Биэрэ сатыыбын оҥороттон туохтар. Тын арый бэйэбинэн хайааммын көрдөхпүнэ отон почти бэйэбэр майгыннатабын наар. Онно таһын көмөлөһө сатыыбын. Миэхэ ол кэмҥэ оннук диэн эттэхтэринэ индии курдук саныыр этим короче токуйдаан көрдөхпө Сөп. Уонна дьэ быйылгыттан 2025 сылтан эн Чурапчы улууһугар төнүннүн. Чурапчы булаҕан өрө көтөҕөн турар этин дии. Дьэ бу билиҥҥи Чурапчы улууһун баһылыга Степан Саргыдаев эҥгитти көсөн турар. Дьэ ити кэпсэтии хайдах барбытый уонна хайдах үллэһэн эрэҕитий? Тан Чурапчылар тан уруруккаттан бабыппын да иһин наһаа кыһырбатахтара диэбит курдук. Үчүгэй муннаар поддержкалыыл ээ уонна көрөн хайыыллар ба. Төннүөххүн наада, хайыаххын наада диэн этэллэр этэ бу хаатар бу Манчаары ыһылыгар эппиттэрэ оруобуна буоларга аны хайдатаананник бараалбаппын булаа диэммин эппитим уонна бу Манчаары горнай дьиэһин көмүскээн бараммын тан токуйдуу дьуутум өссө уонна тан все-таки төннөрө эппин диэммин бэйэбэр быһаарбытым биир Чурапчы Чурапчы буллаам диye. Биттаттар. Тэн Чурапчыым буотахпын диэбэппин ба. Чурапчыым ба. Онно туохтай туохтай Онтон туох буолла? Чурапчылар хин биир кыһыл көс мэтээлли кыайыыны булаахха төҕөргүн кэтэһэллэрэ буолбат да. Тэн барбын 35 тылыттан баабын була. Билин хай саан? Билин үбэ тоҕус. Өссө 6 жыл 6 жыл Горнайта кытанын 6 жыл Чурапчыктан кыттыхына да була. Халгы. Тобу бу сельские игры да бар. Дыгыҥҥа даҕанытан киириэхпин хэп диэн этэбин. Уннатан Манчаары да бар. Элбэх дигин. Элбэх ба. Тоҕус томтор да тиите бар Чурапчыга диэн. Биир эми улахан бириистээх. Онон туох булла ити Байбал Друзьяна блин Чурапчыттан шүдүк кытта урут булан Петр Старостин кыттар этэ ди ол дьэ холлорун хатылыаххан сөп булла ди Онон дьэ Чурапчылар үөрбүттэрэ буолуо истэннэр дьэ уолбут тэннэн кэллэ кайбыт дьэ би атах атах тонньууларыгар Многоборьеҕа даҕаны ди Чурапчы чиэһин мантан ылата мүскүүр онон олох долгуйума Блудный сын вернулся. Сөп. Дьэ уонна туоххун хайыахха кэргэҥҥин кытта хаһан ыал буолбуккунуй? Уонна кэргэнин туһунан кэпсээ. Ханнык диирий? 19 сыллаахха бииргэ буолбут. Оннуттан билигин кини учуутал. Кини өссө хас да туохтаах. География учуутала уонна физкультура учуутала да буолуон эп. Икки дипломнаах була. Географ диплома баар уонна ФК-ны эмиэ бүтэрбитэ курдук. Икки маастардаах атах оонньуутугар уонна миитээр крутой достижениелаах. Эн биир көрүҥэ маастар Тентэн кыһыта диэн үбэ биир сыллаахха многоборье кыттан баран иккис миэстэ буолбута. Иккиэн чемпионнуоххутун эбэтэ. Иккиэн чемпионнуохпутун эбэтэ. Онтон бу үбэ биир сыллаахха эмиэ дьиҥинэн үчүгэйдик кыттан сүппүт. Но там буолар ба спорт аата спорт ким эрэ кыайар, ким эрэ кыайтарар. Оннуттан кыайтарбыта диэххэ. Оттон уже миэстэлэһиэн эпэтэ, олох кыайыан да эпэтэ гаммаан түһүлгэ биэрбэтэх була. Оннуттан быйыл бэн ииттэ диэххэ. Элбэх киһи ааккын интириэргиир һэ. Кай диэн. Дьэ, олох хэтэ хаайа сахаларга дьэ. Төрөппүттэрин кэпсээбэттэр этэ тоҕо Кай диэн аттаабыттар. Отон аҕам кэпсээбитэ туох табаарыһа бокуонньук Вячеслав Карпов табаарыһа этэ олох чугас биирдэ ыалдьыттыы кэлэ сылдьан Коля диэн этээччибитим диэ Коля диэн эбиппин дьиҥинэн аны тоҕо бэйэн ааккын биэрдин диэн хайаабыт кэлиҥҥи ааккытын былдьаһыаххыт диэбит ону кыра эдьиийим таптаан таптаан диэн Коля Кай диэн ыҥырар эбит Коля Пай диэбит онтон Кай диир эбит короче кылгатан толору хайыаҕын Кай диир эбит ону истэр эбиппин ону Үчүгэй ини биэрэн бис Кай диэн олох үчүгэй дии диэбит. Онно оннук Кай буолаалаам дии. Ити хас сааскар дылы Коля тигини? Вообще кыра дьон. Кыра. Ай айдаах да? Эн айдаах буотахпа. Ин кырдык хааматылы дьор энибин оннук булу. Икки наска. Учаны икки икки биир икки ааҕарлы Коля диэн эбиккин диэн. Онтон ааккын докумуоҥун уларыттылар диэн. Мин курдук эбиккин диигинэн. Коля. Дьикти эбит дии. Онон Кай диэн аттаабыттар. Уча Вячеслав Карпов уларыппыт эбит. Аҕам эппитэ. Кини кини сүбэтин иһиттэҕэ дии. Кини кини ааттаабыта эйигин диэбитэ. Кырдьык инник дииллэр ээ былыр-былыргыттан дьэ өбүгэлэрбит дии. Ааккытын былдьаһаҕыт диэн. Очону биир киһи холобура хитиилээх буолар, биир киһи хитии маннык арый хитиитэ аҕыйах буолар диэн былдьаһан биһэҕит диэн. Баҕар ол да иһин булу эн аҕаҕын кытта тэҥҥэ икки Манчаары чемпионнара буоллаххыт диэн. Дии. Бэйэм аатым үчүгэй бэйэбэр. Бассар диэ хайдах Кай диэн. Отон Николай Адамов диэн этэргэ хас улуус аайы баар диэбит дии. Онтон Кай диэн хоҕотох булла батта. Кай Адамов диэн. Хакай эрэ хоҕотох. Онон шө бары киһиллэр. Ону киһи өйүгэр халан халар дии. Ол иһин бэккэ ааттаабыттара. Ол иһин оҕолоргутун сахалыы иин маннык эбэтэр арый атыннык ааттыахха наада дии. Ол иһин өйдөнөр гына. Ол иһин кырдьык ону тутуохха наада. Онно эттин диэн холобура спортсменнар ханнык баара эйгэҕэ ылыстылар даҕаны олох ытырсан баһыйдаллар диэн этэһикке. Ханнык дуо билигин холобура ол иһин ити араас эйгэҕэ бэйэм бар уолугун диэн. Тан спортсменнар уосанан бардыгар туохтар диэ үчүгэйдэр диэн өйдөөн көрөбүн наар элбэх баайы киһи эмиэ ыллыыр даҕаны артыыстыыр даҕаны даже ол компьютернай оонньууга даҕаны оонньууллар индия курдук оттон ол спортсменнартан баар хайдах эбитэ буолла оннук курдук Кырдьык оннук ээ барытыгар ылсыбыттарын ыктыбаттар. Онно кырдьык спорт киһиэхэ тугу үөскэтэр холобура кытаанах ханааны уонна бэриммэт буолууну дии ону тиһэҕэр тиэрдэр буллаҕын дии ан холобура боруобалаатын ол ата эн тиһэҕэр тиэрдиэхтээх холобура эн билигин бу ылыстын холобура билигин тухайыы бараҕан батта саха театрыгар оонньуу диэн олуота Хүрбэккэ кэнсиэри толуйуоххун наада булла. До конца лаһабын диэн. Хорохтор баҕар ээ наһаа ыарахан эбит миэнэ буолбатах эбит диэн баран акасынан миэхтэн сөп була. Онтон спортсменнар да буолбатахтар доҕоттор. Олох Ари характер Хин бир хатыаҕым диэн батта. Онон булан дыгын онньууларыгар эмиэ игин кэтэһэбит. Этэргэн эмиэнэ буотах эбит диэн баран төттөрү атах онньууларыгар көһөн хаалба курдук. Боруобалаан баран ала. Боруобалаан баран битте бу. Тэйэҕин була дии. Уонна дьэ Кай Адамап Осынан ыраһанаата тугуй? Холобура, тус толоххор спорт эйгэтигэр хаамы ыраһанаан билигин. Мин бир хас биирдии киһиэхэ ыраһанаалаах буолабат да, ыаллаах оруктаах. Сылын хоргум да. Тут ыраһанан, хаамы мечта диэн буолар, ньучалыыта. Мечта оттон элбэх дигинэн. Таһамый тугум нормально үчүгэйдик олорор туохтук диэн буолла туохтук диэн буоларый сиэри туому тутуһан онно куһаҥҥа ылларбакка хайаабакка элбэх ыараханы тулуйан диэн биир олох ыарахан буолла ону барытын ааһыам диэн оннук ааһыахтаахпын диэн ыаллаахпын диэбит курдук туох да буолбутун иһин иһин биир барыахтаахпын диэн туохтаахпын Наһаа үчүгэй дии. Онтон дьэ эн тренергын элбэх киһи эйигин холобур оҥостор, спортсмен да быһыытынан бары этэрдэр көрө-көрө о кай адамам курдук буолбут киһи баар ини дииллэрэ буолуо дии. Онтон эн кинилэргэ холобура эдэр спортсменнарга сүбэн-аман хайдах холобура сыһыаннастахтарына кинилэр үрдүк чыпчаалы дабайалларый? Оттон туох була оттон элбэх паамник мотивационный туохтарым бааллар дии. Оттон мин бэйэм туохпунан эттэхпинэ холобура тугу хин эмиэ көрөбүн бу эдэр уолаттары хин көрөн наар бэйэбин көрөбүн кинилэри көрдөхпүнэ оннуттан результат бэйэбинэн этэбин бэйэм примербинэн этэбин результаты наһаа кэтэһимэн бэйэҕит туох бааргытын ол ыһыыргытын да конца ситиһэ сатаан оннуттан более оннук туох. Бэйэҕитин оттон туоххутун билиэххитин наада диэбит курдук онно наһаа санааҕа ылларбакка хайаабакка Билими бэйэтэ көрдөрүү дии. Оннук курдук. Олох хорохтон наһаа дии. Тоҕо ытта кэлбэдик. Биир сылына кэлбэтэ да бараан миэн уота. Кырдьык эн курдук холобура үллээн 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 иһин биир хаан эрэ дии. Хайан кэлиэн сөп булла дии. Отону кэлбэт да буолан буолуон эмиэ сөп була. Но ону наһаа страдайдаабакка хайаабакка барытын туһалаахтык атаарыахтааххыт Үчүгэй өрүттүн көрүөххэ дии. Үчүгэй өрүттүн. Сөп, күндү доҕоттор, күндү көрөөччүлэр, күндү истээччилэр, манан биһи биэриибит түмүктэнэр. Бүгүн биһи студиябытыгар дьэ Манчаары оонньууларын икки төгүллээх муҥутуур кыайыылаах Кай Адамов ыалдьыттаата сотору кэминэн кини атын эйгэҕэ бэйэтин холонорун көрүөхпүт. Уонна хас чэппиэр ахсын тайм-аут биэриини көтүтүмэн аныскы эфиргэ эмиэ маннык курдук интэриэһинэй ыалдьыттары аҕалыахпыт. Чөл доруобай буолун, аныгыскы эфиргэ көрсүөххэ диэри.